Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Zoo siab rov qab tau los ntsib nej nyob saum huab saum cua saum no. Ob hnub no ces tsis khoom li los tso nam nej saib li. Twb vim yog ob hnub no peb pheej rawm mus ua kuv pog lub tsev ces tsis khoom li, thiab ob hnub no hauj lwm rawm ntau ntau ces tsis khoom. Hnub no kuj yog uas hnub txwm peb tag kis ces peb mus ua kuv pog lub tsev na cov phooj ywg sawv daws. Hnub no peb cov kwv tij sib pab mus ua kuv pog tsev rau kuv pog nyob. Tu siab kawg uas kuv pog tau ncaim peb sawv daws mus lawm. Xav kom rov qab los los tsis muaj hnub rov qab tau los lawm. Yog av loj qua lawm ces tsis pom qab ua cas, tsis yog toj roob hauv hav quas, yog av loj qua lawm ces tu siab npaum twg los tsuas tau ua siab xwb, tsuas tau pom daim duab, tsuas tau pom daim duab lawm xwb, tsis pom tus neeg nyob li yav tag los lawm. Nco thaum twg ces tsuas tau muab daim duab coj los saib xwb. Hnub no kuj yog peb cov kwv tij tag nrho tuaj sib pab ua. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas tshav kub kawg li thiab, los peb cov kwv tij rau siab ntso sib pab ua kuv pog lub tsev. Thaum no ces twb yuav tsaus ntuj lawm, peb kuj sib pab ua tiag kom tiav, yog ua tsis tiav ces tsaus ntuj ces tag kis ntshe yuav tsis khoom tuaj lawm. Ces peb kuj sib pab ua tiag kom tiav hmo no, yog tsis tiav los tshuav me ntsis tag kis ces kuv txiv peb sawv daws mam tuaj ua xwb, raws cov kwv tij tsis khoom los peb cov txiv tub mam tuaj ua xwb, yog tias tshuav me ntsis lawm xwb. Ua cov tsov na, ua cov tsov na, mab txhob, mab txhob kuj txawj tom qaib thiab. Mab txhob lawv hu li cas no lub daum? Mab txhob, mab txhob ces kuv tus mab txhob no xwb los yog. Lawv muab lub ob txhais tes pav zoo zoo lawv mam tuav tes taw lub taub hau ces lawv muab quav nyuj mas. Niag mab no ntshe tsiv tsis cuag niag tom tom qaib ntawd yom. Tom qaib, tom qaib mas yog puam thiab puam txwv xwb. Lub niag taub hau pob thawj los taub hau ntev los lub na. Yeej, noj kiag ntawm kev na. Tsis muaj teeb tsos, teeb tsos xim twb nqa. Tsis nqa ib chim neb twb mus tsev ne. Nqa peb lub liam, peb lub liam, peb lub liam. Peb lub tsev tes tsaus ntuj zuag, yuav luag tsaus ntuj ces neb lub. Yuav koj tos tsaus ntuj ces neb lub. Tsam no yuav mab ho. Ntawm no ces twb yog hnub thib ob lawm na. No ces hnub thib ob uas tuaj ua peb pog lub tsev. Hnub no ces peb cov txiv tub peb tuaj ua peb xwb. Peb cov txiv tub thiab peb ib tug yawg laus tuaj nrog peb ua xwb. Vim tias tshuav me ntsis xwb, tshuav ua npua thiab lo daim duab thiab so npe lawm xwb ces peb cov txiv tub peb mam tuaj peb. Cov kwv tij lawv tsis khoom, nyias muaj nyias hauj lwm ces tsis khoom los peb mam tuaj peb. Tshuav me me xwb ces hnub no peb cov kwv tij, peb cov txiv tub thiab peb tus yawg laus peb kuj tuaj muab ua tiav kiag li no lawm. Ntawm no ces yog xab phaj thaum uas kuv pog lub tsev peb muab ua tiav kiag lawm. Kuj zoo li no xwb. Txom nyem thiab ces lam ua li no xwb, lam ua dog dig no rau kuv pog nyob xwb, ua tsis tau zoo npaum twg los thov zam txim thiab vim tias txom nyem thiab lam ua li no rau kuv pog nyob. Hnub no ces peb kuj tuaj ua tiav kiag li no na cov niam cov txiv sawv daws. Peb tuaj muab npua tag nrho, npua tau kiag thiab lo daim duab thiab so npe rau tiav kiag zoo li nej pom ntawm no lawm. Peb kuj ua ua thiab sau lub npe rau thiab kom hnub tej me tub me nyuam tom qab xeeb leej xeeb ntxwv tom qab yug los kom lawv thiaj paub tias lawv pog koob npe hu li cas. Peb kuj sau tau lub npe ua dog dig rau thiab. Ntawm no ces yog ntawm lub qhov rooj tis daim duab, daim duab nyob ntawm lub qhov rooj sab saud. Hnub no ces kuj yog hnub uas tso kuv pog plig, tos kuv pog rov qab los saib vaj saib tsev dua. Txwm peb tag kis ces tso kuv pog plig, tos kuv pog rov qab los saib vaj saib tsev dua, saib vaj saib tsev zaum kawg xwb. Ntawm no ces kuj yog peb tso plig rau kuv pog na.